ann, agus ged a bha i gu math anmoch, cha robh mi cadalach idir. Mar sin, rinn mi suas m' inntinn cuairt bheag a ghabhail a-mach. Cha robh fuaim ri chluinntinn a bharrachd air eun no dhà ag èigheach, beagan chàraichean air an rathad, grunn mhìltean air falbh, agus stuathannan na mara a' bualadh air a' chladach. Bha an oidhche air a soilleireachadh le solas na gealaich agus leis na reultan. B' e sealladh brèagha a bh' ann le soillse air uachdar an locha. Bha i gu dearbh gaothach agus cha robh ach glè bheag de ghluasad air an uisge. Air mo shlighe, choisich mi ri taobh na h-aibhne. Os cionn fuaim an t-sruith, chuala mi rudeigin no cuideigin a' leum no a' tuiteam dhan loch. Stad mi. Ghabh mi eagal mòr, bha mi air chrith agus cha deach agam gluasad. Cha robh fhios agam gu dè bha a' tachairt no gu dè dhèanainn. Bha mi am beachd ru dhachaigh, ach chrom mi sìos an lùib an fheòir agus an t-seileastair aig oir na h-aibhne. Bha mi cinnteach gun robh cuideigin no rudeigin air m' fhaicinn. An dèidh suidhe ri oir na h-aibhne airson ùine gu math fada, bha mi a' dol a thilleadh dhachaigh, a' smaointinn gum b' e eun no biast dhubh a rinn am fuaim. Ach an uair sin chuala mi stealladh shìos far an robh an abhainn a' ruith dhan loch. Thog mi mo cheann ach chan fhaicinn duine. B' ann an uair sin bha mi an dùil gun e bodhchan a chuala mi. Smaoinich mi air na sgeulachdan eagalach a chuala mi aig mo sheanair mu deidhinn. Bha mi air chrith 's chan fhaighinn m' anail a tharraing ceart, agus cha robh mi riamh roimhe a' faireachdainn cho bochd. Shuidh mi greis eile sin, agus beag air bheag thill mo mhisneachd, agus an àite an eagail, b' ann a bha iongnadh orm mun chùis. Thòisich mi mo rathad a dhèanamh gu socair. Chìnn an loch air an taobh thall dhìom. Bha dùil agam an toiseach gum b' e clach bhiorach nach robh a' carachadh a chunnaic mi. Ach nuair a bha mi mu 50 slat air falbh, chunnaic mi duine ag èirigh suas às an uisge. Bha mi gu math toilichte a thuigsinn nach b' e bodhchan a chuala mi. Choisich an duine seo a-null gu bàgh beag. Bha fhios agam a-nis gu dè an stealladh a chuala mi, ach cò bh' ann agus dè bha e a' dèanamh aig an àm ud dhen oidhche? Thòisich na ceistean air èirigh nam inntinn. An ceann ùine, chunnaic mi e fhèin agus fear eile a' toirt sgeòil a-mach às a' bhàgh agus ag iomradh a-null gu eilean beag a bha air an loch. Bha iomadh rud a' ruith tro m' inntinn fhathast. Nuair a ràinig iad an t-eilean, chan fhaicinn ach faileas an dorcha a' gluasad. Co-dhiù, rinn mi a-mach gun robh iad nan suidhe air creig mar gun robh iad a' feitheamh rudeigin. Ach gu dè? Choimhead mi air m' uaireadair 's bha e 3 uairean sa mhadainn. Dh'fhuirich mi far an robh mi airson gum faicinn gu dè bha a' tachairt. Mu 4 uairean sa mhadainn, greis mar a shoilleireich i ceart, chunnaic mi càr a' tighinn a-nuas rathad a' mhachaire. Cò bh' ann aig an àm seo? Stad an càr agus thàinig triùir a-mach às gu socair. Ghluais iad a-nuas 's bha grèim aca air rudeigin. Ach cha dèanainn a-mach gu dè bh' aca. Leum iad a-mach gu creagan far an robh an abhainn a' ruith dhan loch agus gu socair ghrunnaich iad a-mach dhan uisge. Chaith iad am pasgan a bh' aca a-mach bhuapa. Gu dè bha seo ach lìon? Thàinig e thugam an uair sin gum b' e poidsearan a bh' annta. Bha tuilleadh cheistean a-nis ag èirigh nam inntinn. Cò iad, an ann còmhla riutha a bha an dithis a chunnaic mi na bu tràithe air an eilean? An dèidh dhaibh na lìon a chur a-mach, chuala mi spliùtraich nan ramh san uisge, agus thug mi an aire dhan dithis a bha air an eilean ag iomradh a-nall. Na geamairean, dh'èigh fear de na poidsearan. Thòisich na poidsearan air gluasad a-mach às an uisge, ach bha iad ann suas gu meadhan. Bha na geamairean a' sìor thighinn na b' fhaisge. Fhuair iad gu tìr mu dheireadh, ach fhuair iad na geamairean a bha air an tòir. Rug iad orra mun d' fhuair iad dhan chàr agus sa mhionaid nochd dithis eile nan ruith bho chùl gàrraidh. Fhuair iad grèim air na poidsearan agus dh'fhalbh iad leotha suas an rathad. Seach gun robh an t-àite sàmhach a-nis, dh'èirich mise. Bha mo chasan crathte an dèidh a bhith crùbte cho fada. Ach cha robh mòran deagh agam dheth sin. B' e a bha a' cur iongnadh mòr orm nach tàinig duine faisg orm no nach deach mo thoirt air falbh, oir bha mi cho deimhinnte gum faca cuideigin mi. Bha mi cinnteach nach b' e seo deireadh na cùis. An sin, chuala mi mo mhàthair ag èigheach orm, "Madainn mhath, Anna, b' ann agad a bha an cadal an-fhoiseil a-raoir." A Sheònaid, innis dhuinn càit a bheil thu an-dràsta. An-dràsta tha mi ann an San Francisco. Tha e gus an dealbh air mo chùl. An e spy a th' annad? Dè gad fhàgail thall an sin? Tha mi bhus airson obair. So, international. International, aye. Tha mi trì latha ann an San Francisco, 's an uair sin tha mi a' falbh a Chicago, 's an uair sin Tampa, 's an uair sin Miami. So, tha mi a' dèanamh round trip. World tour. Aye. Is dè an obair a th' agad? Accounting. Oh, wow. So, tha mi a' tighinn a-nall a choimhead air na companies Ameireaganach a tha sin, well, na subsidiaries againn ann an Ameireaga, so. Wow, nach math dhut. Ach, tha e gam chumail a' dol. Dè tha dol ann an San Francisco an-diugh? Dè an uair a tha e an-dràsta? Tha e dìreach 7 uairean sa mhadainn. So, chan eil mòran a' dol. An àite gu bheil mi a' coiseachd aig an àm seo, tha mi a' smaoineachadh gun ann am Breatainn a bha mi, so, dhùisg mi aig meadhan-latha. Oh, Philip, all right. So, innis dhomh, dè, so, bruidhinn air an sgeulachd a tha sinn a' dèanamh airson Ceòlas. Innis dhuinn, dè a' chuimhne a th' agad air a bhith ga sgrìobhadh? Well, 's e rud car èibhinn a th' ann mun stòiridh seo, 's ann ann am Beurla a sgrìobh mi an toiseach i. Nuair a bha mi ann an Sgoil Dhalabraig, bha MacDonald a' teagasg Beurla, agus bha againn ri sgeulachd a sgrìobhadh. So sgrìobh mi sgeulachd ann am Beurla. So chaidh sinn an uair sin a Sgoil Lìonacleit, 's bha mi car leisg. So nuair a dh'iarr iad oirnn stòiridh a sgrìobhadh, bha mi a' smaoineachadh, well, dh'fhàg mi car anmoch an rud, so cha do rinn mi ach an tè a sgrìobh mi ann am Beurla eadar-theangachadh gu Gàidhlig. Recycling. Dìreach. Bha mi gu math grinn. Bha, well, an toiseach às fhèin. Bha. So tha cuimhne agam, bha cuimhne agam air a sgrìobhadh, ach cha robh, cha chuala mi guth oirre gus an tuirt Peigi Ann rium an-uiridh gun robh stòiridh a sgrìobh mise ann an Sgoil Lìonacleit ann an leabhar. Cha robh fhios agamsa even gun robh i ann an leabhar. So, is ciamar a bha, ach tha cuimhne agam air, ciamar a bha faireachdainn nuair a bha thu ga leughadh, fhios agad, bha thu ga toirt air ais? Bha, bha mi a' smaoineachadh, well, bha Gàidhlig agam na b' fheàrr an uair sin, tha mi a' smaoineachadh. Ach bha cuimhne agam air, even nuair a bha mi ga leughadh, dìreach mar a bha mi a' faireachdainn aig an àm, na stòiridhean mu dheidhinn poidsearan is gnothaichean mar sin. So, chòrd e rium a bhith ga leughadh a-rithist. Bha e gam thoirt air ais gu Sgoil Dhalabraig, Sgoil Lìonacleit. Is am biodh tu a' dèanamh tòrr sgrìobhadh an uair sin? Cha bhiodh, cho beag 's a b' urrainn dhomh. Dìreach nuair a bhiodh agam, dìreach nuair a bhiodh agam ri rud a dhèanamh airson an sgoil. Bhithinn a' dèanamh Cha do lean thu ort. Sgeulachdan. Cha do lean thu ort. Cha do lean. Cha do lean, tha mi cinnteach gur e siud, nuair a dh'fhàg mi Sgoil Lìonacleit, cha do sgrìobh mi ann an Gàidhlig an uair sin. Right. An e rud a th' ann, so, an tilleadh tu thuige, mar gum biodh? Thilleadh, ach thug mi ùine mhòr, nuair a sgrìobh mi email an-dràsta 's a-rithist ann an Gàidhlig, ach bha mi a' dol cho fada 's bha spelling agam cho dona. So bha e nas fhasa, bha e nas fhasa a dhèanamh ann am Beurla. Ach bha mi a' smaoineachadh nuair a bha mi ga leughadh gun robh còir agam barrachd a leughadh ann an Gàidhlig. Agus an uair sin cha bhithinn cho meirgeach ann a bhith ga Cha chanainn gu bheil thu meirgeach idir, idir. Bidh thu a' leughadh sa Bheurla, a bheil thu measail air a bhith a' leughadh? Bidh mi a' leughadh an-dràsta 's a-rithist, nuair a bhios beagan ùine agam, mun Nollaig, no tha mi a' smaoineachadh na leabhraichean mu dheireadh a leugh mi, an trilogy mu dheidhinn Leòdhas, Lewis Trilogy no rudeigin. Chan eil cuimhne agam. Peter May, an e? 'S e, Peter May. All right. So, tha sin ag innse dhut, tha mi cinnteach gun robh 5 bliadhna on a leugh mi an leabhar. Oh, well, tha mise ag ràdh gu, tha mise, 's e glè ainneamh a leugh. Tha iad ag obair air audiobooks a-nis. Do you know audiobooks? Tha, chan eil mi cinnteach air audiobooks idir. Ma bhios mi ag èisteachd ri, ma bhios mi ag èisteachd ri, 's e ceòl a bhios agam. So, chan eil, a bheil mi barrachd air na dùrachdan. Bidh mi ag èisteachd ris na dùrachdan. Air na dùrachdan, bidh mi ag èisteachd ris a bharrachd air ceòl. Ach a thaobh a' Ghàidhlig, chanainn gum biodh audiobooks glè mhath son a bhith, son daoine a tha a' smaoineachadh, och, chan eil ùine agam Gàidhlig a leughadh. Son gur e rud math. Ò, bhiodh. Ò, bhiodh iad math. Ach dh'fheumainn dìreach coimhead dè na audiobooks a th' aca ann an Gàidhlig. Innis dhomh beagan mu dheidhinn an sgeulachd fhèin. Well, 's ann a thàinig i mun cuairt, is aithne dhut, bha fhios agam mu dheidhinn daoine a bhith a' poidseadh agus na geamhrain a' faighinn grèim orra. So, 's e, na can cus a-nis. Cha can. Uill, cha robh ach sgeulachdan a bha mi a' cluinntinn. Ò, 's e. So, bha e gu math furasta dìreach a chur ann an sgrìobhadh, dè, mar a bha mi a' cluinntinn, dè seòrsa oidhche a bh' ann, dè bha dol. So, sin, tha mi cinnteach nach robh rudan a bha daoine a' dèanamh airson spòrs co-dhiù. So, ach, so bha e furasta dhomh smaoineachadh air dè mar, dè bhiodh a' dol no a' tachairt air oidhche mar sin, nam biodh duine a' dol ga dhèanamh. So, cha do rinn mi ach dìreach car dealbh a dhèanamh dheth 's a chur air an sgrìobhadh. Robh thu a' faireachdainn 's e a bhiodh math nam bithinn fhìn ann? Ò, bha, chòrd e rium. Rud nach e, bha e sound cho exciting. Agus, ò. Bidh mi ag ràdh rium fhìn a h-uile bliadhna, 's e, agus sin e. Aye, 's fhiach cuideigin eile fònadh thugam. Dè cho fad 's a tha thu gu bhith ann an San Francisco? Trì latha? Uill, bidh mi an seo ach trì latha. Bidh mi a' falbh às an seo Didòmhnaich gu Chicago. Bidh mi an uair sin trì latha ann an Chicago, 's an uair sin trì latha ann an Tampa, 's an uair sin tha seachdain agam ann an Miami. Wow. Agus an e holiday a tha sin, no obair cuideachd? Nuair a thig mi a-null à Miami, tha mi a' dol sìos, tha mi a' gabhail seachdain, yes, tha mi a' dol sìos na Miami Keys. Oh. So, bha còir agam glè mhath. Bha e ceart cho math, bha mi ag ràdh, on a bha mi bus, tha mi a' dol, dìreach a' dol sìos. Uill, nach math sin, 's tha mi an dòchas gum bi deagh times agad gu dearbh. So sin agad e, agus ciamar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn an sgeulachd a bhith ann an leabhar? Published. Ah, glè mhath. Ah, dìreach. Published author. Sin e, sin. Bha e neònach faicinn ann an clò an toiseach. Cha do smaoinich mise riamh gun tigeadh an sgeulachd agamsa a thaghadh airson a cur ann an leabhar. Cha do dh'inns duine dhomh gun robh iad even ga cur ann an leabhar. So, 's e surprise a bh' ann nuair a fhuair mi an leabhar agus a leugh mi an sgeulachd. Ò, bha mi gu math moiteil, feumaidh mi ràdh. Agus dè mu dheidhinn, am faca tu na dealbhan aig Sandra? Chan fhaca mi fhathast iad. Uill, chunnaic mi sealladh beag dhiubh, 's tha mi a' smaoineachadh gun còrd iad riut. Ò, ma-thà. Bidh mi a' coimhead a-mach airson sin. Tha, uill. Cuin a tha na dealbhan air a bhith gan cur a-mach 's gnothaichean mar sin? Tha mi a' smaoineachadh gum bi a h-uile sìon a' dol a-mach an ath-sheachdain, ach tha mi a' smaoineachadh. Oh, right. Cuiridh sinn thugad brath. Ach am faic. Ò, ma-thà. Coimheadaidh mi orm fhìn. Right, ma-thà, ceud taing airson bruidhinn rinn an-diugh. Agus, right, tapadh leibhse. Deagh trip agad sna h-àiteachan a tha thu a' dol. Ach, tha mi an dòchas gum bi. Right, ma-thà. Okay, Amanda. Right. Cheers. Madainn mhath. Bye. Cheers. Bye. Halò, tha Sandra Steele againn a-nis agus, uill, boireannach làn thàlantan, nì i seinn agus tha i a' dèanamh dealbhan airson leabhraichean, 's tha i a' dèanamh pròiseactan le clann is ealain, a bharrachd air a bhith na màthair do Lexi, a tha gu bhith 4 aig deireadh a' mhìos, at the end of the basin. Tha thu ceart. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tha gu math. Ciamar a tha sibh fhèin? Chan eil dona, chan eil dona. Agus co-dhiù, a' dol air ais, cuin a thog thu ùidh ann an ealain, Sandra? Uill, nuair a bha mi ann an Sgoil Dhalabrog, bhiomaid a' dèanamh doodling. Sin mar a chanadh mi e. Oh, sorry, duilich. Nuair a bha mi ann an Sgoil Dhalabrog, bhiomaid a' dèanamh doodling, agus fhuair mi duaisean airson co-fharpaisean ealain, like logos, co-fharpaisean mar sin. Nuair a dh'fhàg mi an sgoil, chaidh mi a Thaigh Chearsabhagh airson cùrsa ealain bliadhna, agus chòrd sin rium gu mòr. Bha mi ag obair air sgilean ùra ann an ealain. Às dèidh sin, chaidh mi a Ghlaschu gu Colaiste Chairdonald airson dà bhliadhna, agus rinn mi graphics an sin. An uair sin, rinn mi BA ann an computer animation aig Oilthigh Phàislig. Wow. Às dèidh sin, fhuair mi obair aig STV, bha mi a' dèanamh rannsachadh airson prògraman Gàidhlig, agus bha mi cuideachd aig a' BBC a' dèanamh prògraman cloinne, agus fhuair mi cothrom dealbhan a dhèanamh airson dhà no trì prògraman, so bha sin math, fhuair mi cothrom na pinn dathte a chleachdadh. Rinn mi cuideachd leabhraichean, dealbhan airson leabhraichean, Calum agus a Charaidean, agus Tha sin agamsa, Calum agus a Charaidean. Good read. Agus Donnchadh am Fuaimhire, cuideachd. Cò sgrìobh sin? Ò, duilich, 's e Lisa Storey. Ò, Storey. Dealbhan seo, an leabhar seo cuideachd. Agus bha mi ag obair, fhuair mi cothrom ag obair air an DVD seo, Capac. So, bha mi a' dèanamh, aig àm stòiridh, bha mi a' dèanamh na dealbhan airson stòiridh Capac, agus rinn mi, thàinig mi suas ri Capac. Seo, bha mi mì-fhortanach, bha tubaist aig Capac mu 6 bliadhna air ais. Shìn i air lampa, dìreach mar sin. Bha i cho sgìth aon oidhche, so thuit i air lampa. So, feumaidh mi Capac a chàradh. So, tha sin air an to-do list. Dè, ma gheibh bandana mar Pudsey fhèin, chan eil fhios agam. So, tha e air an to-do list. So. Ò, fhèin a rinn dealbh de Chapac. Aha. Agus chuir iad gu puppet designer, agus thàinig i air ais ri seo. So, gu math, bandage a chur oirre. Bandage mòr. Anyway, co-dhiù, ann an 2018, fhuair mi obair aig Siorrachd Dhùn Bhreatainn an Iar, agus tha triùir againn san sgioba, mi fhìn, 's Màiri agus Anne-Marie. Thòisich sinn Pàrantas Pàiste, agus thòisich sinn clas peant agus paidir. Tha sin air a h-uile Disathairne, madainn Disathairne. So, bidh sinn a' dèanamh ealain, beagan fealla-dhà, agus dìreach a' còmhradh sa Ghàidhlig. Mì-fhortanach, thàinig Covid, dh'fhalbh na clasaichean. So, tha còrr is, tha, b' fheudar dhuinn na clasaichean a chur air loidhne. So, an-dràsta an-diugh, tha còrr is 50 videos air loidhne. So, tha YouTube channel againn. Ò, bha mi ag ràdh, càit am faic daoine sin? Tha YouTube. Tapadh leat, a Chapaig. Cho dlùth. WDC, Gàidhlig a litreachadh ann am Beurla, 's an uair sin Gàidhlig a litreachadh sa Ghàidhlig. So, brùth sin sa Google no search engine sam bith, agus gheibh thu gu Twitter, duilleag Twitter againn, agus YouTube channel, 's chì thu na videos gu lèir. So, sin math. So, chun an obair againn, yeah. Chun an obair leabhar. Innis dhomh beagan mu dheidhinn sgeulachd. Leugh mi an leabhar agus chòrd an stòiridh aig Seònaid leam gu mòr. Bha e cho inntinneach agus nam mac-meanmna, nuair a bha mi a' leughadh, bha mi a' cruthachadh na h-inntinn, na h-ìomhaighean nam cheann, dìreach na daoine a' crùbadh air cùl gàrradh agus a' dol air falach agus bha an àite cho dorcha agus bha e dìreach cho inntinneach. Dè na dathan a bha thu a' smaointinn air, glas is dubh is eile, an e? Aha, glas, geal, airson a' ghealach agus na rionnagan, agus dìreach tòrr shading. Tha gu leòr. 50 shades of glas. Sin agaibh sibh, 50 shades of glas, sin agaibh sibh. So, tha gu leòr agam an seo, tha bogsa beag agam. Tòrr peant glas. So, sin agaibh sibh. So, às dèidh sin, bha mi a' smaoineachadh dè tha tachairt. Ita, seo am prìomh character. Wow. Anna. Agus tha i a' measg seileastar. 'S toil leam mar a tha a' ghealach 's na rionnagan cho Ò, tapadh leibh. Sgoinneil, is deàrrsadh, mas iongnadh. So, tha ise, chan eil i buileach cinnteach dè tha tachairt, ach tha i a' cluinntinn fuaimeannan Agus tha i dithis ann am bàta, agus tha iad a' dèanamh, tha eilean beag san dealbh cuideachd. So, sin a' chiad fhear. Agus an dàrna fear, fast forward. Wow. Tha sin fhuair na geamairean grèim air na pòiteirean, agus sin an lìon aca. Wow. An sin, agus dithis eile geamairean, tha iad a' ruith, tha iad a' ruith mullach gàrraidh. 'S e sgil, 's e sgil a tha sin ag innse sgeulachdan gun a bhith bruidhinn. Sin an rud, tha thu ag innse sgeulachd, chan e a bhith sgrìobhadh ach ann an dealbh. A bheil sin a' dèanamh ciall? Tha. Agus dealbh mu dheireadh gu mì-fhortanach, spoiler alert, chan urrainn dhomh an sealltainn dhut, or that would give the whole game away, so feumaidh tu leughadh an stòiridh. Oh, well, cha chan sinn an còrr. Sandra, ceud taing airson a bhith còmhla rinn an-diugh agus airson na dealbhan a shealltainn dhuinn, agus chan eil e furasta idir, idir a bhith a' dèanamh dealbhan airson sgeulachd mar sin, is dìreach mo bheannachd ort, tha e dìreach air leth. Ceud taing. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Tìoraidh.